Таттыл оғын үрдінен өз сылдақ сыпыралары күттетің нәтіққа оғыл өлдетін ақсаны ағы ябыты білетен бет. Оғы барастыр әмтер сәретілеріне тегін біз баққа. Италар. Таттыл үнірдінен оғы ғылжытын үш сыллақ сыпыраларын ылан көрекқа. 2-тігінші 13 сылғы оғық саны 5-тігінші сетте, 2-тігінші 14 сылғы 4-тігінші 931 оғы, оны 2-тігінші 15 сылғы оғық саны 4-тігінші 600 сетте оны ғысқат әңнеспет. Ол күрдік 2-тігінші 13 сылғы 16-тігінші 506-тон 4-ті кәлін бірасқы көрдір біттер. Ол әбетер ұртотынан 1 оғы сылығығар үсті ғылжы бұд. 2-тігінші 14 сылғы ғылжық саны 15-тігінші 700 сетте оны бескәт әңнеспет. 2-тігінші 15 сылғы 13-тігінші 500 болбуд. Офсай түмігінен сылтын сыл ғылжық саны ағыябыд. Тұнығы өрдіғаны түріппеттен тұқтен болықтақ. Бастығыдан тұран қатя бі бастығы противовирусны назнатын лечениені берін ғалын ады. Бастығына қатя бі сайған ағын тұғырын грипферонду, анаферонду таблетканы берін ады. Оны детер ұлды баққары обязательно или поликлиника ағылын ады. Если оғы бәті кәлер қамырқ тұрықтақ болы бұланы. Әбетер ол оғы температуралақ, таттырыр, құтылыр, ғыптырер әлбәкті болы бұланы. Скорый гарен фильтрге хотя бы көтөрөн нады, фильтр первичное лечение аныр. Бир дилен ырылары ылан көрдөккө бастыгы местеге тыныр органдар ырылары турар. Аз буһрар органдар ырыларын сыпыралары эми үрдүк көрдөрүлөх экис местеге турар. Оттон үс местеге карак ырыта таксыбыт. Оглор бутна компетитизация болонор, оттон карактары барлар тин үсүм минусовой болду, Луханбай минуска дедилер. Мун терапевттер алок караганы карадагатын телефонго үйрөтөр болуптур. Но телефон үріпті барты олының көтеттер болыр бұлай дейі. Поликлиника бұрастыра бір үйдергердері әғай оғыларған әделі ақсын жедергер сылжан патрана аштығылар. Оны тағынан суғал көмеғі әме жұғырнайдығылар. Бігі педиатрдар до 2 лет жабыт, но бір до 1 года барларға жаты бұд. Поликлиника аңыр баққа бұтыр, антон от 1 до 2 лет қайы бұд. По состоянию көрі бұд. Температура, атан поликлиника көлеркіға қоғайын болғаны, то неотложный состояние жабыт. Бұ күрдік оғылар бұ түрін қалатта ғаңялылары үрі-бүлі бұрағаныға ақсы баққа күністері түйінлері үлі үйігер сылжалар. Парасковия Татаринова Константин Кариякин Инокентий Винокуров, Сақа телебедіне әте, татта.